Iko ani obostha kharab wngjaga bithi thejak hai bo mungo hingkhe fulijak yang bo bothor wnggo yang bo wnggo puila yang wnggo asuk jora sai o hingkhe tabuk khe yang o musuk jora sai o sijak yang tongkha yang camera tui camera basuk hamya bwla hingkhe tabuk khe dunogui tongo hingkhe tini sapung mono mwdikhe thuna yang ta khoro bithi rijak tini nikha pura sori kahilungjak hingkhe ang tini khe kitsa bidu khaigana hinui khaimani hingkhe agirabo kisa kisa khaijak tongo hingkhe rinani ongko yang tongkha hingkhe samani mai rok chaimani ang thango mai bo thokliya mui bo thokliya mas puila khlajak nogo thana himtongmani mela o ayang buisang mela ongo proti bochor mai o tanglai korai thaka thana himtongmani thaya swkang no ang wngthakamo puila swkang khe totora sao arpore khe bothor wnggra o yango hingkhe bothor wngma wngma ulukha fuli phaio thumani aichugo naimale fulijak ulukha wanakha hingkhe yang mai o bwskangjak kaisa chwng baloya kubong wngmani hingkhe afuru wngwo mo soloma hai bo kwlai o tamo hingkhe ayango tei kaisa mai o chongmung jak 3 bara 4 5 jonok wngkha namo hai hingkhe tabuk omo hai ruk tesa kwtal hai tongo mo hai bo simi buya namo hingkhe ang saimaya doctor bo naijakya doctor bai wngya hinui hingkhe bithi bo chaliya bachai bai bachai mano hingkhe bo bai rijak tongtoi bithi pura mehindi bahai bahai hingkhe ta khoro rikha hingkhe kaham hingkhe salo hingkhe buinugo tei borok nangmaya rok nukmaya tangmaya rok nukmaya tangmani যদি no nukha hingkhe bari phoite bo hingkhe doga soyui se ma khaisio ang bwsa bwsuk samalai malaiya buibai mang maya songrokbai mang asuk khe kahilungkha tei kwtak tongtwtwui dunok tongo tamulai khe buka bwsa mai bo chamya tui mang nung donani kun thokliya hingkhe hatai ta tikhe din parwngkha 3 din wngya nang tini bai bokmani hana jodi hamya hingkha hingkhe tamo khaijakno saimaya. Tâm đi thì phải thằng nó bisa kalau kan dia ada ma ada Mari ka Hmm.